Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulanglah sadulang lai pandulang omeh palangkona diulang saulang lai disambuang cerita nan tinggal selamoko. Batu sangka balantai batu korak jual buah basilang sodang jokopa lai lalu konan baraki batang pisang. Rumah godang besandi batu sandi banamu alu adat tonggak banamu gaharu lantainya cendano. Tarali gadiang baraliah bakeh basurah potang ja pagi. Limau manih pautan kudo kamun yang sandaran alu. Dun sanak sadonyo kita basuo balik kini dengan tema yang berbeda, tapi di lokasi yang mungkin sama. Pembahasan kita pada hari kini adalah berkaitan jo kaba klasik Minangkabau ataupun cerita boleh dikatakan dongeng atau sejarah yang kebenarannya itu boleh kita cari masing-masing. Karena nan bona tu berdiri sendirinya menurut aluan anja patut. Bona tu ndak terletak pada cie orang, tetapi bona tu bisa melekat pada apa saja. Dan joleh bona tu berdiri sendiri. Dan kini pembahasan kita adalah kaba klasik di daerah Pagaruyung ko dulu sekitar abad ke-15 ataupun 16 Masehi. Maka ada ko kaba terkenal adalah kaba Cindua Mato. Mungkin kita lah pasti tahu kaba itu. Namun kini sekilas kita bahas kaba Cindua Mato tu. Awal mulanya kaba Cindua Mato tu adalah dengan kelahiran dang tuanku, Tuanku Rumanduang, anak dari Bundo Kanduang. Sudah itu Bundo Kanduang ko punya sepupu, kemudian sepupu beliau ko Putri Bando Hari punya pulau anak, maka beranak namanya Cindua Mato. Cindua Mato ko jadi dubalang. Kalau Bundo Kanduangnya punya anak tentu jadi rajo Pagaruyung waktu itu, namanya Tuanku Rumanduang. Jadi beliau ko Cindua Mato jo tuanku ko sama godang sama lai yang ndak jauh jaraknya. Karena Bundo Kanduang jo Putri Bando Hari ko sama-sama mengidam dulu. Mengidamnya karambia tinggi non dijago dek binatang non babiso. Lah diminum karambia itu ndak lama sudah itu Laiyalah anak dari Bundo Kanduang, Laiya pula anak Putri Bando Hari ceko sepupu beliau. Maka Laiyalah dang tuangku jo Cindua Mato. Jadi sidang tuangku cako ditunangkannya jo anak Rajo Mudo. Rajo Mudo ko adalah mamaknya atau pamannya dek sidang tuangku ko. Lah ditunangkan, tapi singkek cerita buruak nanti jadi sebab ada itu ada rajo namanya Rajo Imbang Jayo. Inyo ketujuh pulau jo anak si Rajo Mudo tadi dan ke ditunangkan jo dang tuangku. Maka deklah tibo hari galanggangnya Rajo Mudo cako menikahkan putrinya. Maka dang tuangku tu ndak toloknya kiun. Istilahnya tunangannya ke dinikahkan di orang lain tu ndak tolok lah nyaman nengok. Maka disuruhlah Cindua Mato cako mantakan hadiah ke sinan. Cindua Mato ko orang sakti. Sakti sejak dulu. Bundo Kanduang orang sakti juga banyak lemu kepandaian sin pandainya. Maka diutuslah Cindua Mato cako. Tiba Cindua Mato di sinan, dek Cindua Mato ko inyo bau si kudo Gumarang, nyo bau ko bau si Binuang ko. Ko nyo ko bau si Binuang na nyorocak ko Sungai Tarap. Lah tiba di sinan, berjalan ko bau ko koncang, sangat copek. Kudo itu pulau, nan di lantaknya robah, nan di lendonya buki, di lendonya ya rongkah adanya buki itu. Itu pun kesaktian si Cindua Mato cako jo kobau kudo nan diagih dek Bundo Kanduang cako. Tiba di sinan dek hari gelanggang Rajo Mudo cako nyobuek ke onaran situ nyogaduh. Nyobuek hari ke hujan bapotuh sehingga bubarlah oleh si Rajo Mudo cako. Inyo lari ya kan si anak Rajo Mudo cako si putih bungsu ko. Inyo lari kan nyobau ke Pagaruyung. Sehingga kehilangan lah orang di anak Rajo Mudo cako lah kehilangan.
Raja Imbang Jayo ceko lah bongihnya. Sebab badek betu nyo ke ditunangkan, nyo ke menikah berdua. Maka dek lah kehilangan mode itu tentu tertuduh cindua mato ceko. Sebab badek itu si cindua mato ceko ndak nampak di sinan le. Maka terjadilah singkit cerita orang dari Raja Mudo ceko poinya ke Pagaruyung, tibolah peperangan yang godang di sinan. Beperang lah Pagaruyung jo Raja Mudo ceko, bunuh kanduang jo Raja Mudo tadi. Sehingga singkit cerita kalah si Imbang Jayo ceko. Raja Imbang Jaya ceko lah kalah. Maka tibolah sakit hati bongih apaknya namanya si Tiang Bungkuak. Maka deklah kalah Imbang Jayo ceko bongih si Tiang Bungkuak ko nyo cari cindua mato. Babi cokak pula balik cindua mato jo Tiang Bungkuak kalah cindua mato. Deklah mode itu bundo kanduang jo Tiang jo Dang Tuangku ceko larinya dari Pagaruyung, tinggalan Pagaruyung. Jadilah cindua mato ceko jadi budak si Tiang Bungkuak. Tapi cindua mato ko orang codiak sajak dulu. Nomuhnya jadi budak si Tiang Bungkuak. Dan lama kelamuannya jadi budak, inyo dek codiak ceko, inyo cari kelemahan si Tiang Bungkuak ko. Rupanya tak dek inyo punya lemu lamo. Inyo tak cari si Ciriah Tanyo namanya. Ciriah Tanyo ko inyo punya, inyo agihan ko si Tiang Bungkuak ko sambil lolok. Nyo tanyo Tiang Bungkuak ko kelemahannya, maka nyo jawe dek Tiang Bungkuak ceko berkat si Ciriah Tanyo ceko. Nan ditanyo nyo jawe de orang. Jadi dan sana kok ada penasaran di Ciriah Tanyo ceko, cobalah carilah Ciriah Tomu tu yang bertemu urek di daunnya tu. Carilah aku nyah itu agiahkan ke orang dan butuh awak tanyoi. Maka cindua mato itu kepandaian yang itu mengakunya si Tiang Bungkuak ceko sambil lolok nyo kecian kelemahannya itu. Rupanya Tiang Bungkuak ko kelemahannya korih bungkuak nyo letakkan di tiang bungkuak, di tiang rumahnya ada tiang bungkuak situ, di dalam itu nyo simpan. Bisuaknya nyo ambil di cindua mato korih ceko. Ini nyo bunuh si Tiang Bungkuak ceko jo korih bungkuak tu. Sehingga kalahlah si Tiang Bungkuak ceko. Balik cindua mato ko jadi ke Pagaruyung jadi rajonya. Kemudian di sini dia jadi orang tersohor pula di negeri si Raja Tiang Bungkuak ceko. Mungkin itu saja kesimpulan atau cerita sekilas kabar Minangkabau.